Manarimaan ti duang aldaw nga MSME Innovation Summit iti syudad ti Baguio tapno mangipaay iti seminars, trainings ken serbisyo amang tulong amang papigsa kadagiti negosyo iti syudad ti Baguio ken probinsya ti Benguet. Ada report ni Jezryl Khate Lapizar. Para kadagiti MSME apada ni Ingrid, narigat ti mangrugi ken mangimintinar ti negosyo nang runa iti kinaadu ti kompetisyon ken agbalbaliw a sitwasyon iti merkado. Gapu iti dayta, gungundawayan na dagiti nagduduma a programa dagiti ahensya ti gobyerno tapno mapaduras ti negosyo na. Kas iti manarimaan nga MSME Innovation Summit ti Department of Trade and Industry Baguio Benguet. Nandito na lahat ng mga partners natin in business, katulad na lang mga government agencies, yung mga essentials na kailangan natin sa business. And at the same time, nai-inquire din natin kung ano pa yung mga possible na partners. Like for example, sa mga food, meron silang mga packaging, ganyan. Tinurong mat daytoy ti sumagmamano a barangay officials. Gusto natin matutunan o malaman yung mga businesses or services para maibahagi sa ating mga barangay. Lalong-lalo na sa mga associations na gumagawa o may mga livelihood programs, projects and activities. Pasat ti MSME Innovation Summit iti panggap ti DTI ang mapapigsa ti kabaulan ken kinatabker iti kompetisyon ti micro, small and medium enterprises iti syudad ti Baguio ken probinsya ti Benguet. Pinasatan daytoy dagiti negosyante ken startup owners no sadino maipasidong dagitoy kadagiti nagduduma a trainings ken seminars para iti innovation, digitalization, entrepreneurship ken dadumapay. Naimbitaran met dagiti nagduduma nga ahensya ken service providers ang mangipaay ti kanayunan a kinaammo ken assistance kadagitoy. We want to promote innovation, collaboration, and market access to our MSMEs. Lahat po ng pwedeng makatulong sa kanilang pagnenegosyo para mapaunlad ang ating mga negosyo, in-invite po natin sila dito para po, basically para matulungan ng ating mga MSMEs. Nangipaay met iti suporta ti DTI Cordillera ken ti Baguio City Local Government Unit iti aktibidad. The city government of Baguio will always support programs that empower MSMEs, strengthen local industries, and foster an enabling environment for innovation and investment. Together, we shall work and endeavor to remove barriers, share resources, and build an enabling environment where your businesses can thrive. Rest assured that the Department of Trade and Industry and our partner institutions are committed to standing by you. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.